Kāti, kua tū a Ahorangi Rangi Mātāmua ki te kauhau ki roto i te Royal Observatory i Rānana, arā i te wāhi i whānau mai ai te mātauranga pūtaiao Pākehā. Anei rā te pūrongo a Maika Ackroyd. He hāpai i te mātauranga Māori. Tū! Kia aho! Kia mataara! Ki tāwhiti rā anō, ki te kainga o te pūtaiao Pākehā. E ai ki ētahi kōrero koinei te wāhi, te orokohanga mai o te pūtaiao Pākehā nei, ko te kāinga o te pūtaiaotanga. Koinei te wāhi o te hunga pēnei i a Isaac Newton mā. Nō roto i ngā rangi tata nei, tae atu ai a Ahorangi Rangi Mātāmua me tōna tira haere ki te Royal Observatory ki Rānana. He whakatakoto i te mahere mō te tau hou e tū mai nei. Ahakoa kei hea koe, ahakoa te he iwi, aua mātāpono he mātāpono rangatira ki oku whakaaro. Pōhiritia ana e Ngāti Rānana, kua huihui mai ngā tōhunga kōkōrangi o te ao ki te whakarongo ake ki tāna kauhau mō te kāhui o Matariki. Nō reira, kei konei tātou ki te kōrero Matariki, ki te kauhau ki ngā tohunga o tēnei wāhi me ngā iwi o tēnei rohe kei te hihia ki ngā kōrero mō Matariki. Kia kitea te hōhunutanga. One of the values that underpin Matariki is the environmental connection. O te mātauranga Māori. This star here is Tipuānuku. He nui ngā tāngata nō te kāinga kei konei e noho ana, kei ngā tōpito o te ao katoa, nō reira e huri haere ana ki te heri te rongo o Matariki ki ngā wāhi pēnei i tēnei. He ahunga whakaaro nā te Māori i ahu mai i tōna ao, mai anō i tōna oroko tīmatanga mai. Kia mōhio te hunga kei konei, kei roto i te mātauranga Māori ētahi tikanga, ētahi whakaaro tino pūtaiao nei, ā, ō tātou tīpuna mōhio rātou ki tēnei mea te pūtaiao. Mōhio rātou ki ngā āhuatanga o te taiao, ngā āhuatanga o te ngahere, o te moana, ā, ngā mea katoa. Mō Rangi, kei tua noa atu i te rangi te taumata mō te mātauranga Māori, ko te tīmatanga noiho tēnei. Ko ōku wawata kia noho tangata whenua te kaupapa ki te ngākau o te hunga e noho ki Aotearoa, ka noho ko Matariki hei tau hou ki Aotearoa, mō te katoa, ehara i te tau hou Māori. Akuni, ka matariki kainga hoki a tēnei whetū tārake o te rangi. Mike Ackroyd, Te Karere.